Сегодня мы сажаем желуди, дубы. Biz büün meşä aacı tohumnarını ekeriz. Bu fidannar yaşamanın kuvedi. Sayêrım, bu akţiya pek önemli. Gençlär yapmaarsalar bu işi, kim yapacek? Bizim grupa 23 kişi, hepsi kayıl oldu. По желанию, все хотели. Очень рад был поучаствовать в этой акции. Pek sevinerim, ani "Dünneyä yaşamayı baaşla" akţiyasına katıldım. Gençlerä danışêrım, herkeziniz geliniz. Biz yapmaarsadık, kim yapacek? Для нашей планеты. Кто, если не мы? Başküüyün kenarında zanaat uçilişinin studentleri meşä aacı tohumnarını ekerlär. "Dünneyä yaşamayı baaşla" akţiyası ilk iniţiativa, angısınnan Gençlik sport bakannıı barabar Moldsilva daa kurumunnan çıktılar. Plana koyulu avtonomiyada taa edi akţiya barabar geçirmää. Мы им предложили поучаствовать в этом мероприятии, потому что на самом деле просто провести экологическую акцию, что-то посадить, где-то посадить. Biz danıştık uzmannara bu olayı barabar yapmaa. Onnar gösterdilär, neredä biz gençlärlän çalışacez. İlk katıldı Komrat zanaat uçilişesinin studentleri. Первые, кто откликнулся, конечно, это профтехучилище наше комратское. Çoyu studentlär seftä katılêrlar ekologiya proektlerinä. Я первый раз участвую в подобной акции. Данная акция, я считаю, как очень важна для нашей страны. Bu akţiya pek önemli bizim devletimizä, kasabalarımıza. Boş toprakları eşillederiz, deyni büüsünnär büük gözäl fidannar. Пустующие земли, чтобы у нас росли большие красивые деревья. Я, как житель села Кирсово, я очень рад, что мы начали засаживать наши пустые территории. Bän Başküüyün yaşayanıyım, pek sevinerim, ani başladılar ekmää boş toprakları. Birkaç yıl geçecek da burada çok fidan olacek. Biz gelecez bu büük hem gözäl daada gezinmää. Десятиметровые деревья везде, и чтоб было всё посажено и красиво. İş sırasında daa uzmannarı akţiya pay alannarına gösterdilär, nicä dikmää işlerini yapmaa, nasıl kuyuları hazırlamaa, tohumnarı ekmää. Ekilmiş erleri Kongaz daa korumun uzmanı Georgiy Panaitov bakacek, kontrol edecek. Ne kadar taa çok gelecek gençlär, taa ii olacek, taa ilin dä zerä народ уже почти ihtärcä da yok, ölä çıkmêêr, a gençlär, nesä açan geler, o, конечно, taa ii. Lääzım hepsi korusun. Hepsicii. Küüdän dä gördülär, hepsicii lääzım korusun. Bän bir kişi, конечно, zor korumaa. Hepsicii nicä katılıp da, toplanıp da kurtarmaz, şindi daa pek bizä lääzım, zerä daasız pek zor. Pek zor. Hereci kurak gider, lääzım korumaa. Akţiyanın kurucuları nişannêêrlar gençlerin katkısını da umutlanêrlar, ani barabar çalışmalar başarılı olaceklar. Akţiyanın geografiyası yıl-yıldan genişlenecek bütün Gagauziyada. Natalya Jelezova, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, Haberlär.